Hai, rimchaksoa sakantikon changsatai ia video-ona. Da·alde anga na·songna angni office-ko mesokataniko dakgen. Public-rangna mesokataniko dakgen. Anga maidakgipa department-o ka·enga mijan anga agana bachakamo da·o anga na·songna mesokatgen ne. Sokbaengjok. Hai, uan nikatengaha angni department-ko. Walni walni chakate mingana. I·bana nanga. Ia, sokbajok. Ia, sokbajok angni office. Kemangana. Iachi Tura, iachi Tura Road. Dakemangana, iachipak Garobadha Road. Angni office-de. Anga da·o kam ka·na shuru ka·genok. Kam ka·na shuru ka·genok anga da·o. Ian dakgipa department-osa angade kam ka·enga. Anga puri tarina shuru ka·engjok. Moida bang·a bang·gijaniko bepante on·enga. Ia chi ding·a, chi ding·a, chi ding·a. Chi ding·a, chi nongna nanga, ia ka·sina chi ding·a, dakgipa, anga mija January dakpres ding·a, ka·sina korona. Anga chikoba neng·na neng·na chi ding·a, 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 neng·na. Da·ode ranta·ma chi ding·a, ko songata sky pa. Tangan okol, tangan malik, helper rakkinaba, mande, customer-rang bang·kuja·angimin. An·tangan maiko cha·pilgen, badiara dongja. Uko helper-na on·joba an·tang maiko cha·gen. An·tangan malik, an·tangan nokol dakaengjok. Kiri ja·mano rakkina nangaba donga. Da·ode dokan gitalsa. Ia, nike donachina nanga. Da·ode. Ia kon·tisa mande cover ka·e donimangana. Nike donachina nanga. Ia nokna dokaha, bang·gija nokchenga ia. Dakemangana da·ode ia. Toba ding·engaha. Dudkoba mijatamon rite donenga, dudkode ia. Mijatamon rite mingna minde mingna donangaha. Da·oba ding·a man·jok. Da·ode ia kto ding·engjok no, jo·ataigenok. Da·ode sa isek dake baji taigenok. Agriko ding·angaha ia. Da·o anga alu baratana moida nongskana am·engjok. Kari to on·jok. Da·o ia baking powder-ko on·na am·enga. Baking powder-koba on·jok. Nongatengenok da·ode chi ding·achi. Manderang badike tarie ong·gen. Angade indike taria ia. Ia. Da·o anga iako dikdiksa, alamala dikdiksa, baita minik 5 minik 10-rang indike iako chikkipe donkuna. Nikatengama? Ike don. Ratenga angade bekbek damnaba. Da·o anga indike iko gripe donmitingo. Gue den·atkuna. Customer dongjamitingo. Ia icha. Cha·ani puri donga, chow chow donga. Da·ode anga iko kenggalgenok. Kenggale mangana. Ia maibakode nonge ra·baha indike dake nikatenggenba na·song. Ike ra·baha alu baratana. Alu masalarangkode nonge ra·bajok, da·ode. Ijok dak, da·si minara minaha, da·ode angade nongdame rojajok. Kattarangna nikatjaenggenma. Iakon dake maiba anga. Koba, ian dake. Aro stapangaiba moibidaba. Wa·alko tipenga napile gas dongja, am·bol tingtingchisa jakkalenga salanti salon gimik. Daken wa·alko ching·ate donora, am·bolko man·chaksaja. Una ching·atija donora, tange rakkina donora dakne wa·alko digaska. Dongja salon gimik. Waiha manderang indike nol·na skang dakpile indike moida gindeko tapa. Tesari tapna sikja na maiba ong·a. Salgimik tawa ge·sano jo·na nangode maiba ong·a. Gisim gisim dakanga last chipakde. Indigimin moida ginde on·gija indike nol·o nambataia. Iano indike naprotna nangja, lu maibakbako ino naprotjokode jo·mitingo ia gita balwa nape mingana. Gangko jaro, indigimin iako bret datgija aro ino naprogija nol·a ong·ode maibaia. Gangpuaia jo·mitingo. Sile mingana. Deba, maibaia, basakbade indike alu bitin dakao, alu nonga minja. Inode, iano alu nikprote mingana dongani a·sel jatchi jo·mitingo. Alu kamang jokode napuaia dal·nang. Koba dakpile ong·jaro. Ia alu baratakon angni dokanode baitaning naba donga. Saoba cha·e nikkugijagiparang 20 daka 20 ne. Restaurant-rangode iakon 70-sa, hotel-rangode 70-sa bree cha·na nanga ia puri, ia alu barata gilsako. Iako hisabate niboda baitan komia 20 ong·ode. Hotel-rango tarigipa to batananichiba ong·ja. Toade apsanaia. Aganode agana hotel-rangoba mitamde karkol gitalrang, karkol gitalrangni jakchi tarigiparangde taste komia. Ding·a ding·a cha·ani giminrangsa namkale nikaigen. Angni dokanon ding·a ding·a ra·on daldalko cha·atna man·a ong·ode bes ong·tokaia. Sawa kangalrangdeko ia gilsako 70 ra·e cha·na man·gen. Nimin ia angni dokanon best, iako angade 20 sa·an. Ia alukoba maiba jakchi nongani chanchinabe ripengrang, anga jakchi nongja. Ua chamos maibakba chiha, Maggi chow chow chamos chiha anga iako indike plate dal·a doni mina su·kininga anga iako. Anga video ka·gipa dongjani gimin iarangkode indike dakarangkode mesokatna neng·nika. Maina nokchisa anga iako tarie ra·bengani gimin somoina skelna nanga. Ia dokan ong·okni, dokano tariokni maibana man·aigenchim. Ino da·o ka·a gita dake done mingana gateming, mobile-ko gateming anga ka·na man·aigenchim. Indiba iarangkode nokchisa anga ia alukode nokchisa nonge ra·bani gimin. Man·dik aro somoinan dakpile skelna nanga. Bi·sarangba chakatkujawa, bisongko mobile rim·ate video ka·atnaba. Maiba garlic on·o smile mingna tobatachim. Anga garlic pua 100-saha da·ode. Dan anga da·ode garlic on·jaenga. Garlic on·gija gija tariaenga anga. Garlic on·o smile tobatachim. Da·oba smilaia anga meat masalarangko on·a aro jira gata on·a aro dhania masala. Alu rarakode on·jaro. Aia uichibakde chakjajok dona ino donataigenok. Da·o iako last anga nol·chote mingana jo·chengaigenok. Last mingana jo·chengaigenok. An·tangko saobarang sandi ra·gipa donga ong·ode jamai nang·gen mitamde gipin cha·ani dongomangba ia alu baratakosa sandia daktokaia. Cha·e nikgiparangde ro regular customer-rangde. Maika? Sawa? Nang·koma? Nang·ko anga mijamni dike dongengaba? Jani nanga nang·ko nina sikjaenga. Na·a da·oba srok srok dongaina nang·o. Ei, gita be·banaba nangjangba na·a. Ha? Ong·jaoba da·oiba angko nikaigenba. Hoe, na·a nidikjoba, anga nidikaba. Iba na·bijok da·odine. Angni dokan mikkango dongengaba na·a. Dokoba angni sa·rari dongjokba. Ian bege dake. Anga da·o iako nike donatgen. Aya. Meka? Mi ka·sina on·e dokakenmang da·nang ade. Mi ka·sina on·e dokakenmang. Rona i·bakbako on, na ia ong·ode mi ka·sina on·e dokakenmang. Dakaigenchim. Soroko gadek dake grape dongaibada, jeba gari, private garirang namkalgiparang gatanggenba. Ha? Sawa? Sana? Da·oma? Bawa aganjade, ia soroko grape dongboneha, saoba gari namkalgiparang gate ra·ongkaneha. Ia inde gangpo ba·enjok. Gatangnabe bikode gatangnabe, mande ramja biade autorang. Sawa sawa cha·gen, 20ni alu baratako cha·na sikgipade i·babo. Sosnini bostuko angode 20san man·aigen. Dungot, dungot, dungot. Garam garam, tasty tasty alu barata. Gas-ba dongpaja. Nokchaba gas dongja. Dokanoba dongja. Ia, icha dakstapna namaia. Hoise. Silja dada ka·sine ka·dinga. Video-de ianon matchotaiaha ripengrang. Na·simangni ka·sabee nisoahanina sakantikon mitelane. Bye bye.